Oke, ini ada paketan ya guys ya. Kita mau bongkar ya guys ya. Langsung aja gas. Ini udah kita bongkar. Ternyata isinya iPhone 11 Pro yang kacanya pecah. Buat teman-teman yang mau ngirim paketan, tenang aja, aman. Kita ada video unboxingnya. Semuanya melalui proses dan semuanya tervideokan kayak gitu untuk pembongkaran paket. Langsung aja gas.